So I would say kalau kata Shopee dengan TikTok ni, antara Shopee dengan TikTok lah. TikTok need more efforts lah. Kalau you seorang sekarang, contoh macam ada yang dekat luar sana yang solopreneur nak buat, I would say start dengan satu platform yang you boleh handle. Banyak orang dia terus start tiga-tiga terus sekali. But grow satu dulu, baru you masuk satu lagi, baru masuk satu lagi. Sebab all these platform strategi tak sama. Okay, kalau diberi pilihan, mana nak start dulu? Kalau fikir kepada you nak apa? You nak marketing dulu ataupun sales? Kalau saya, of course sales dululah. So Shopee. Oh, Shopee dulu? Shopee dulu. Kenapa bukan TikTok dulu? Sebab, okay, kalau contoh you seorang yang kalau kat luar ni, kalau contoh TikTok, you perlukan content creator. You perlukan live host. You perlukan, kalau contoh you tengah bekerja, siapa nak handle you punya shop management? Siapa nak handle product listing? Siapa nak handle CRM? Tapi kalau Shopee, is actually senang. Because you naik ke product listing, and you boleh run meta ads untuk tarik ke Shopee listing tu.